Kasihnya Angah, mengisahkan perjalanan kisah hidup Sida, sebagai anak sulung dalam keluarga. Sida ada 2 orang adik. Adik pertama diberi nama Angah. Angah tidak sempurna dari akal pikiran, percakapannya juga agak tersekat-sekat, dan adik bongsu Sida ialah At, anak harapan keluarga, satu-satunya anak dalam keluarga, yang berjaya melanjutkan pendidikan ke peringkat university. At juga mendapat lebih perhatian dan kasih sayang dari ibu bapak. Sebagai anak sulung dalam keluarga, Sida banyak berkorban demi perasaan orang tua. Sida jugalah yang menjaga Angah. Ketika ibu bapaknya marah pada Angah, Sida coba menghalang. Dia tahu Angah tidak sempurna dan tidak mampu berpikir seperti manusia normal yang lain. Pernah suatu ketika, Angah diganggu 2 orang lelaki, seorang berbadan kurus dan seorang lagi berbadan gemuk. Angah marah ketika 2 orang pemuda itu menumpahkan ikan yang dipancingnya. Angah hampir terbunuh lelaki badan kurus. Nasib baiklah Sida sempat datang di tempat kejadian dan Angah melepaskan tangan dari leher si lelaki kurus. Sida bersahabat baik dengan Daus. Daus sangat baik dengan Angah. Daus juga sering menemani Angah bermain. Daus akan ke Kuala Lumpur untuk mencapai cita-citanya. Daus mau buktikan pada orang kampung, kecacatan fisikalnya tidak akan mampu menghalangnya untuk menjadi orang berjaya. Daus juga beri semangat pada Sida untuk capai impiannya. Namun, Sida tidak berdaya. Dia ada tanggung jawab besar, dia perlu menjaga Angah dan ibu bapaknya. Sida tidak mengeluh, dia sudah menerima takdir yang tertulis untuknya. Sida berpesan pada Daus, jika sudah berjaya suatu hari nanti, jangan lupakan dia dan jangan lupakan Angah. Kehidupan Sida berubah 100%, selepas kemunculan seorang lelaki tua, yaitu Pak Akop. Di suatu pagi yang indah, Sida dan Angah pulang ke rumah. Ada Pak Akop dan At sedang duduk di ruang tamu rumah. Pak Akop berbual ringkas dengan Sida, sebelum Sida membawa Angah mandi bersihkan diri. Angah ternampak Pak Akop merenung Sida, yang sedang sibuk membasuh pakaian di bilik mandi. Pak Akop sekadar beri alasan mahu membasuh tangan. Sida sibuk mencuci gelas di dapur. At masuk ke situ, ketika itu masih ada Pak Akop berbual di ruang tamu dengan orang tua mereka. At berbual dengan Sida. At menjelaskan tujuannya pulang ke kampung. Rupanya, At mahu uruskan pembelian rumah baru di bandar. Sida tumpang gembira atas kejayaan adik bongsunya membeli kediaman baru. Angah datang ke situ, minta Sida sikat rambutnya. At mengucapkan tahniah pada Sida, karena bakal disatukan dengan Pak Akop. Riak wajah Sida berubah sedih, ketika mendengar berita perjodohannya dengan Pak Akop. Angah mengamuk ketika mendengar rancangan perjodohan Sida dan Pak Akop. Dari dapur Angah menuju ruang tamu, Sida coba menghalang. Risau orang tua mereka marah jika Angah berkelakuan seperti itu. Angah tidak peduli, di depan ibu bapak dan Pak Akop, Angah bersuara, dia tidak setuju, jika Sida berkawin dengan Pak Akop. Angah menegaskan, Pak Akop sudah terlalu tua untuk Sida, Pak Akop juga lelaki miang dan gatal. Ayah mereka bangun dan coba memukul Angah. Sida mempertahankan Angah, dan Angah bersembunyi di belakangnya. Mak minta maaf pada Pak Akop, atas ketelanjuran kata-kata Angah. Pak Akop pura-pura tidak kisah, takut kempunan beristrikan wanita secantik Sida. Angah dan Sida berbual. Sida nasihat Angah, kunci masuk ke surga ialah taat pada ibu bapak, jangan sesekali melawan cakap orang tua. Angah teruk dimarahi, karena perbuatan mengutuk Pak Akop. Nasib baiklah Angah tidak dipukul. Sida hanya terdiam. Ketika Angah mempersoalkan jika Sida setuju berkawin dengan Pak Akop, persoalan itu tidak sempat dijawab. Sida keluar dari bilik, selepas mendengar suara ibunya memanggil untuk berbincang. Sida tidak diberi pilihan, dia terpaksa bersetuju untuk berkawin dengan Pak Akop. Ibunya menjelaskan, mereka akan membawa Angah pindah ke rumah At, selepas Sida berkawin dengan Pak Akop. Tambahan pula, Pak Akop sudah bersetuju untuk membayar uang pendahuluan rumah baru At. At tidak mau menyusahkan Sida, menjaga Angah dan ibu bapak mereka. Sida serba salah, untuk menolak lamaran Pak Akop selepas mendengar penjelasan ibunya. Dia tahu walau apapun berlaku, dia terpaksa setuju. Angah mencuri dengar perbualan Sida dan ibunya. Angah bergegas ke rumah Daus. Dia mau Daus berkawin dengan Sida. Angah yakin kakak kesayangannya akan selamat dan bahagia jika disatukan dengan Daus. Sida baru selesai menunaikan sholat. Dia menyentuh bahagian payudaranya. Sida nampak macam kurang selesa dan merasa sakit pada bahagian kiri payudaranya. Sida tidak dapat melelapkan mata. Banyak perkara bermain di pikirannya. Secara tiba-tiba dia terdengar suara Daus. Sida ke pintu utama dan mula bercakap dengan Daus. Sida suruh Daus pulang rumah. Risau orang kampung ternampak mereka berdua-duaan di malam hari. Sida akan berbincang mengenai masalah yang dialaminya esok hari. Seperti yang telah dijanjikan,
Daus datang berjumpa Shida. Ketika itu, Shida sibuk menjemur pakaian di ampaian. Daus takut hilang peluang. Daus luahkan rasa cinta pada Shida. Daus mengaku sudah lama menaruh hati pada Shida, tetapi Daus sadar kekurangan diri. Daus juga berjanji akan cari kerja tetap, dan akan janji jaga Shida dan Angah. Shida menolak cinta Daus. Selama ini, dia hanya menganggap Daus sebagai kawan. Shida akan tetap jadi kawan baik Daus sampai bila-bila. Orang kampung mengata keluarga Shida, Daud, ayah Shida, dikutuk menjual anak. Orang kampung ungkap rasa kasihan pada Shida. Mereka tahu perangai Pak Akop yang disamakan dengan setan. Angah sering mendengar orang kampung mengutuk dan mengumpat keluarganya tentang perkawinan Shida. Angah terjaga dari tidur. Dia termimpi Pak Akop membelasah kakaknya. Dalam mimpi Angah, Pak Akop menuduh Shida kawin dengannya semata-mata karena duit. Angah masuk ke bilik Shida. Dia masukkan pakaian kakaknya ke dalam beg. Angah mengajak Shida lari rumah. Ibu bapak mereka terjaga dari tidur. Ayah menampar pipi Angah. Rancangan lari rumah tidak berjaya. Ayah mengugut anak-anak. Jangan balik ke rumah, dan jangan tengok jasadnya jika ayah meninggal kelak. Si ibu pula mengata anak-anak tidak kenang budi. Dia mengandungkan mereka selama 9 bulan. Shida dan Angah dituduh jadi anak derhaka. Shida tidak mau jadi anak derhaka. Akhirnya, dia bersetuju bernikah dengan Pak Akop, si tua gatal. 6 bulan selepas menjadi istri Pak Akop, Shida bunting pelamin. Shida hamil 6 bulan. Pak Akop tidak suka Shida sering balik ke rumah mertuanya. Surga Shida kini di tangan suami, bukan lagi di kaki ibunya. Pernah suatu pagi, Shida minta kebenaran dari Pak Akop balik ke rumah keluarganya. Untuk mengemaskan barang, keluarganya akan berpindah ke rumah baru yang kini sudah menetap di bandar. Pak Akop menghina keluarga istrinya. Pak Akop benarkan Shida pergi, tetapi meletakkan syarat, Shida perlu melayannya di atas katil terlebih dulu. Shida melayan suami dari pagi sampailah petang hari. Shida sampai rumah keluarganya waktu petang. Ibunya bising ketika mendengar alasan Shida yang datang lambat. Shida beri alasan Pak Akop kurang sihat, dan dia perlu mengurus Pak Akop terlebih dulu sebelum ke situ. Shida membantu keluarganya mengemas barang dari petang sampai ke malam. Suara seorang wanita memecahkan kesunyian malam. Rupanya anak perempuan Pak Akop berada di tangga rumah. Anak perempuan Pak Akop memaki Shida. Shida dikatakan serono balik rumah keluarga, sedangkan ayahnya di rumah ditinggalkan dalam keadaan sakit. Terjadi pertengkaran mulut antara ibu Shida dan anak perempuan Pak Akop. Shida terjatuh selepas coba meleraikan pergaduhan ibu dan anak tirinya. Shida menahan sakit di bahagian perutnya. Malam itu juga Shida balik ke rumah suaminya. Pak Akop mula mengata keluarga Shida. Setiap kali Shida balik ke rumah keluarga, pasti terjadi perkara buruk. Pak Akop juga mengugut Shida. Jika terjadi apa-apa pada anak dalam kandungan Shida, Pak Akop akan tuntut semua duit yang pernah diberikan pada keluarga istrinya. Shida menjelaskan, dia dalam keadaan baik, perutnya juga semakin baik. Jawaban Shida mengundang pada. Pak Akop suruh Shida mengambil tuala, dan masuk sekali ke bilik mandi. Shida terpaksa layan nafsu suaminya. Walaupun dalam keadaan sakit, Pak Akop tidak mau mendengar alasan Shida yang mengadu penat dan tidak larat. Pak Akop gunakan kuasa vetonya sebagai suami. Seorang istri akan masuk neraka jika tidak tunaikan permintaan suami. Di bandar, Siti tidak suka keluarga suaminya tinggal sama di rumah mereka. Siti juga beri amaran, dia tidak akan masak lagi untuk keluarga mertuanya. Siti juga layan ibu mertuanya kasar, suka sindir mertua tumpang kesenangan, dan tinggal secara percuma di rumahnya. At beritahu Siti, keluarganya akan balik semula ke kampung. Keluarganya hanya tinggal sementara di situ. At sembunyikan fakta sebenarnya telah mengajak keluarganya tinggal bersama, demi mendapatkan duit untuk bayar deposit rumah. Mak dan ayah sanggup korbankan satu-satunya anak perempuan mereka, untuk menunaikan permintaan At, untuk memiliki rumah mewah di bandar. Pak Akop dan Rian, anak lelakinya, sedang menikmati makanan tengah hari di atas meja dapur. Shida sibuk menyiapkan lauk pauk untuk suami dan anak tirinya. Shida meletakkan sepinggan sayur di atas meja, dan Rian sengaja memuntahkan makanan dari mulutnya. Rian menyatakan, makanan yang Shida sediakan terlalu masin. Pak Akop bangun dari tempat duduk dan memarahi Shida. Pak Akop kata, Shida masih tidak pandai sediakan makanan, walaupun sudah bertahun-tahun buat kerja dapur. Pak Akop memegang dadanya yang mula sakit. Pak Akop beredar keluar dari dapur. Rian mengambil kesempatan itu untuk kenakan Shida. Rian sengaja menjatuhkan pinggan dari atas meja ke lantai. Pinggan pecah dan Rian menuduh Shida sengaja pecahkan pinggan. Pak Akop menampar pipi Shida. Pak Akop kata, semua barang di rumah adalah hartanya, bukan harta ibu bapak Shida.
Shida mengusap pipinya, terasa sedikit pedih, dan Rian pula tersenyum sinis, sungguh puas hatinya dapat mengenakan Shida. Macam-macam kejadian berlaku sepanjang Angah, dan ibu bapaknya tinggal bersama At di bandar, salah satunya ialah Siti sangat marah. Ketika sofa rumahnya terkena Cat, akibat perbuatan Angah yang curi makan Cat di sofa, Siti menampar pipi Angah dan Angah membalas. Siti sesak nafas depan Angah. Lebih menyedihkan, Siti memaki ibu dan ayah mertuanya. Siti kata mereka salah, karena membawa anak cacat tinggal di situ. Angah coba menjelaskan, Siti yang menamparnya dulu. Angah tidak dapat mengawal diri dan membalas tamparan Siti. At yang baru balik rumah hilang sabar, dia menampar pipi dan menumbuk Angah. At sangat marah karena istri tercintanya dipukul. Ayah meleraikan pergaduhan, ayah tiba-tiba sakit dada. At tidak menegur perbuatan istrinya, yang melayan adik dan mak ayahnya dengan teruk. At menangkan istri, tanpa menyiasat terlebih dulu kejadian sebenar yang berlaku. Angah menangis menutup wajahnya menggunakan baju Shida. Baju itu diberi padanya, ketika hari terakhir bertemu dengan Shida di kampung. Angah sangat rindukan kakak kesayangannya ketika itu. Jika Shida ada di situ, Shida tidak akan biarkan orang lain memukulnya. Siti sibuk membersihkan sofa yang Angah kotorkan, mulutnya tak henti-henti mengumpat keluarga mertuanya. Siti mengata keluarga mertuanya keturunan orang utan. Ayah mertuanya datang dan menjelaskan pada Siti, mereka datang ke situ karena At ajak tinggal bersama. Siti menjawab, At bukan serius nak mereka tinggal di situ. Semua perkataan yang keluar dari mulut Siti melukakan hati ayah. Mak turun dari atas, dia beritahu Angah sudah lari rumah, membawa bersama semua barangnya. Mak rasa Angah sudah lari dari rumah. Siti marah ketika Mak minta Siti maklumkan kehilangan Angah pada At. At sibuk bekerja dan tidak boleh diganggu. Siti kata, Angah mampu menjaga diri sendiri. Mak dan ayah memutuskan untuk menghubungi Shida di kampung, memaklumkan mengenai kehilangan Angah. Di rumah Pak Akop, Shida muntah-muntah, matanya membiru. Pak Akop memukul Shida. Ketika mendapat berita tentang Angah, Shida tergesa-gesa balik ke rumah keluarganya di kampung. Shida jumpa Angah di rumah lama. Angah meluahkan rasa sedihnya pada Shida, terutamanya perangai Siti yang sangat jahat. Di bandar, Mak dan ayah mula menyesal karena mengawinkan Shida demi At, anak yang paling disayangi. Ayah menangis mengenangkan perbuatan kejamnya pada Shida. Mak pula masih menegakkan benang yang basah, masih tidak mau mengaku kesilapan, masih menganggap keputusan kawinkan Shida dengan Pak Akop sebagai keputusan yang betul. Shida membawa Angah balik ke rumah Pak Akop. Shida minta keizinan dari Pak Akop untuk benarkan Angah tinggal di situ. Shida berjanji akan buat apa sahaja asalkan adiknya diberikan kebenaran tinggal di situ. Pak Akop bersetuju biarkan Angah bermalam di rumahnya untuk sementara. Shida terpaksa menunaikan permintaan Pak Akop untuk berasmara di dalam bilik, sebelum mengajak Angah masuk ke dalam rumah. Angah duduk di kaki 5 rumah dari pagi sampai ke malam, setia menunggu Shida. Wajah Shida nampak sangat penat, ketika keluar mempersilakan Angah masuk ke dalam rumah. Pak Akop tidak mau Angah tidur di bilik anak-anaknya. Angah terpaksa tidur di dapur atas permintaan Pak Akop. Angah tidak kisah, dia sanggup tidur di mana sahaja, asalkan dapat tinggal dengan kakak kesayangannya. Angah dan Shida sempat berbual sebelum tidur. Angah menganggap Shida tidak bahagia berkahwin dengan Pak Akop. Wajah Shida juga semakin tidak cantik selepas bergelar istri orang. Angah juga ada menegur bekas biru di mata Shida. Shida tidak buka aib suami, dia hanya beritahu Angah, matanya membiru karena terjatuh. Esok paginya, Angah terjaga dari tidur. Angah terdengar bunyi bising di bilik Shida. Pak Akop membelasah Shida, karena enggan melayan nafsunya di atas katil. Pak Akop tidak suka Shida memberi alasan ketika diajak berasmara. Angah mengetuk pintu bilik, berlaku pergelutan antara Angah dan Pak Akop. Angah berhenti memukul Pak Akop, ketika Shida memintanya berhenti. Pak Akop memukul Angah tanpa henti. Angah meraung kesakitan, dan secara tiba-tiba Pak Akop rebah akibat sesak nafas dan sakit jantung. Shida menangis ketika suaminya tidak sadarkan diri. Mulutnya tidak berhenti mengungkapkan permintaan maaf. Shida merasa sangat bersalah, suaminya meninggal dunia disebabkan dia. Shida menganggap dirinya sebagai istri derhaka. Shida bimbang jika dirinya tidak berjaya masuk surga, karena tidak sempat minta maaf pada suami. Di bandar, At terkejut melihat bilik yang ditempatkan ibu bapaknya kosong. Mereka balik kampung tanpa memberitahu At. Siti pula serono dan tidak terkesan dengan pemergian ibu bapa mertuanya. Bagi Siti, ibu bapa mertuanya memang patut balik kampung. Kehidupan bandar tidak sesuai untuk orang kampung. Pak Akop meninggal dunia. Rian, anak Pak Akop mengusir Shida dan Angah.
Shida tidak diberi peluang menatap jenazah suaminya buat kali terakhir. Ryan menuduh Shida sengaja membunuh Pak Akop, semata-mata untuk mendapatkan harta. Ryan mengugut, jika Shida dan Angah tidak beredar dari rumah itu, dia akan buat laporan polis, dia akan buat tuduhan, Shida dan Angah sebagai punca Pak Akop meninggal dunia. Angah mempertahankan Shida, depan semua orang Angah menjelaskan, Pak Akop orang jahat, suka memukul kakaknya. Angah juga memperlihatkan bekas pukulan di wajah Shida sebagai bukti. Angah paksa Shida pergi dari situ, Angah menarik tangan Shida keluar dari situ. Shida menangis dan meraung, dia mohon ampun pada suami, dan berjanji akan jaga anak mereka dengan baik. Angah membawa Shida balik ke rumah lama, ibunya terbaring di ruang tamu, Shida menangis sambil memegang tangan ibunya. Shida berkata, dia tidak menyangka Pak Akop meninggal dunia, Shida salahkan diri sendiri atas kepergian Pak Akop. Angah mencela, Shida tidak pernah salah, Pak Akop dapat balasan dari Allah sebab memukul Shida. Daud minta Shida berhenti salahkan diri sendiri, sekarang mereka semua sudah balik ke situ, ayah minta Shida jaga mereka seperti sebelumnya. Mak, ayah, Shida dan Angah masing-masing saling memaafkan, janji akan lupakan kejadian lama, dan akan mulakan hidup baru sebagai satu keluarga. Shida sakit hendak bersalin, air ketubannya telah pecah, Angah berlari minta bantuan orang kampung. Sebuah kereta berhenti di tepi Angah, rupanya Daus balik dari Kuala Lumpur. Daus dan Angah bergegas balik ke rumah, mereka menghantar Shida ke hospital untuk bersalin. Seminggu selepas bersalin, Shida berbual di ruang tamu mengenai Daus. Mak dan ayah tidak kisah, jika Daus berkawin dengan Shida, tetapi Shida menegaskan perkawinan tidak akan terjadi, dia dan Daus hanya kawan baik. Perbualan mereka terhenti ketika At muncul di muka pintu, At berlutut minta keampunan dari Mak dan ayah. At berbual dengan Shida, At beritahu tujuan sebenar kepulangannya, rupanya At minta geran tanah untuk dijual bagi membayar hutang piutangnya. Ayah tahu tujuan kepulangan At, ayah kena serangan jantung, sebelum tidak sadarkan diri, ayah sempat berpesan, geran tanah dan rumah sudah ditukarkan ke atas nama Shida, ayah tidak mau ia jual, ayah suruh Shida berikan pada Firdaus, cucu pertamanya. Lebih menyedihkan, Mak juga jatuh sakit, terkena angin ahmar, dan keluar cairan merah di payudara Shida. Ibu dan ayah dimasukkan ke hospital, Shida mendengar penjelasan dokter, tentang sakit yang dialami ibu dan ayah. Shida agak terkejut ketika mendengar penjelasan dokter mengenai cairan merah yang keluar dari payudaranya. Dokter syak Shida menghidap bara payudara. Angah dan Shida menangis, ketika dokter menyampaikan berita ayah mereka telah meninggal dunia. 2 bulan selepas ayah meninggal dunia, Daus ada suarakan hasrat untuk memperistrikan Shida, namun Shida menolak. Shida beritahu dia sebenarnya sakit, tidak lama lagi dia akan mati. Shida beri pesanan pada Daus, jika Angah tidak mampu menjaga anaknya, Shida minta bantuan Daus untuk hantar anaknya ke rumah kebajikan. Daus janji akan jaga Firdaus, Daus akan jaga Firdaus macam anak sendiri, Daus janji akan menunaikan semua permintaan Shida. At berlutut di depan Mak, At mau menjual rumah kampung, untuk membayar hutang bisnis, dan bayaran rumah yang sudah lama tertunggak. Angah suruh At keluar, Angah memaklumkan geran rumah, dan tanah sudah ditukarkan ke atas nama Shida. At menegaskan, Shida anak perempuan, dan tiada hak untuk mendapatkan harta keluarga. Angah dan At bergaduh depan Mak, Mak tiba-tiba tidak sadarkan diri, Angah dan Shida menangis, dan At hanya berdiri memandang drama air mata di depannya. At macam tiada perasaan sedih, melihat ibunya mati depan mata. Di bandar, At termenung di ruang tamu, dia bergaduh dengan Siti, bisnis Siti bangkrut dan At tidak bekerja. At hilang sabar ketika mendengar Siti menghina Angah dan ibu bapaknya. At tolak Siti, kepala Siti terhantuk dan meninggal di tempat kejadian. Shida nazak di hospital, Angah tidak berhenti mohon pada Tuhan agar berikan kesembuhan pada Shida. Sebelum menghembuskan nafas terakhir, Shida berpesan agar Angah menjaga diri dengan baik. Shida meninggal dunia, dan At dipenjarakan atas kesalahan membunuh tanpa niat. Angah duduk di tepi laut, ada Firdaus di pangkuannya, sambil merenung laut, hatinya mula bersuara, seolah coba menyampaikan pesanan kepada arwah Shida. Angah menyatakan, Daus sudah sampaikan semua pesanan Shida pada Angah, Daus akan menjaga Firdaus dengan baik. Angah berjanji dia tidak akan benarkan sesiapapun membawa Firdaus jauh darinya. Angah janji akan tunaikan semua permintaan kakak tercintanya. Angah berjaya menunaikan hasrat terakhir arwah Shida, Firdaus berjaya menamatkan pengajian hingga ke peringkat universiti.